Wel, tybed ydych chi wedi cael eich synu gan wragedd rhyw dro. Mi ges i brofiad rhyfedd diwrnod o blaen wrth i mi fentro allan o'r pentre yma am y tro cyntaf ers 4 wythnos. Teimlad od ar y naw. Tybed oedd y ddau yma ar ei ffordd i maes o Jerusalem nos Sul y Pasg cyntaf hwnnw, a rhyw deimlad chwythig ganddyn nhw hefyd. Maen nhw ar ei ffordd adref, yn siŵr, wedi'r gwyl mawr i bentre nad oedd yn bell o Jerusalem ac yn sgwrsio'i gilydd ar hyd y ffordd eu pennau nhw i lawr, blinder yn siŵr yn eu llethu nhw. A mae'na ddyn diarth yn dal i fyny â nhw ac yn dechrau sgwrsio ac yn trafod a'i gilydd. Beth yw sylwadau hyn yr ydych chi'n ei cyfnewid wrth gerdded? Maen nhw sefyll yn stond a'i digalondid yn eu hwynebau nhw. A mae un o'n nhw yn rhoi'r ateb i'r dyn diarth yma. Mae ti di'r unig un fi yn Jerusalem nad yw'n gwybod beth sydd wedi digwydd yn adroddiadaeth yma. O pa bethau? A dyma nhw'n dechrau trafod y gobeithio ganddyn nhw yn yr arglwydd Iesu a'r siom mawr oedden nhw wedi cael wrth iddo gael ei draddodi i ddwylo'r rhufeinwyr ac iddyn nhw ei groeshoelio. A maen nhw'n dweud fel hyn. Ein gobaith ni oedd mae oedd yr un oedd yn mynd i brynu Israel i ryddid. Ond at hyn oll, heddiw yw'r trydydd dydd pan ddigwyddodd y bethau hyn. Hynny, fe'n sefrdanwyd gan rai gwragedd o'n plith. Ia, sefrdanu. Mae gwragedd yn medru'n sefrdanu ni dydyn. Maen nhw'n bobl ffein, maen nhw'n bobl arbennig, maen nhw'n graff a maen nhw'n aml iawn y cyntaf i fod yn iawn. Sylwch chi ar y gwledydd yn y byd yma sydd yn wynebu'r her dychrynllyd sydd gennym ni. A fe welwch chi fod y gwledydd sy'n gwneud orau yn aml iawn yn cael ei harwain gan wragedd. Tybed. A gwraig oedd y cyntaf i'r Iesu gyfarfod a hi ynde. Wrth y bedd. Mae'r un oedd wedi siomi mewn bywyd ac wedi cael calondyd mawr o ganlyn Iesu yn dyna, wrth gwrs, yr holl obeithion yna'n cael ei chwalu. O'r foment hyfryd yna yn yr ardd, pan chlywed ei henw Mair, a eithau'n troi ac yn nabod yr Iesu. O dyma fai, do'n nhw ddim wedi dallt y pethau yn y gyda nhw. Hynny fe'n sefrdanwyd gan rai gwragedd o'n plith. Eithant yn y bore bach at y bedd, a methasant cael ei gorff yn dychwelasant gan deiri bod wedi gweld angylion yn ymddangos, a bod rheini'n dweud ei fod ef yn fyw. A maen nhw'n sôn wedyn am Pedr a Ioan a Thynno a o'i plith nhw fel cwmni a gweld bod yr hyn oedd y gwragedd yn dweud yn wir. Yn ni welsant mae honno ef, a dyna maen nhw'n dal gafal yno fo. Nid yn y ffydd, nid yn y gobaith, nid yn hystiolaeth y gwragedd, ond dal gafal yn ei hanobaeth. O tybed sydd yda ni wythnos wedi'r Pasg a ninnau mewn lle isel, ninnau mewn lle, anobaith. Ar be da ni'n dal gafal? Ydych chi'n barod i gael eich sefrdanu gan rai gwragedd? Oherwydd mae'r tystiolaeth am yr atgyfodiad yn gadarn. Dim ond i ni wrando arno, dim ond i ni gydiad yno fo, a dim ond i ni gredu. A mae'n ei golygu bod rhaid ni roi gorau i rhai o'r bethau sydd falle yn haws dal gafal yno nhw. Un amheuon, un hofnau, un hansicrwydd. Dim ond wrth i'r dieithryn yma dorri bara gyda hwy, yn eu cartre, dyma nhw'n ei adnabod. A dyma ninnau yng drydydd wythnos y drysau wedi cloi am gwmpas ni. Ond mae yna un diarth all ddod heibio i'r drysau caedig i mewn un cwmni. A fe all o fynta hefyd dorri bara gyda ni. Dych chi'n eistedd lawr a swpera gyda gef. Mae'n curo wrth y drws. Mae'n di ni agor iddo. Agor ein cylonau. Agor ein meddyliau i roi gorau heibio ein anobaith a'n ansicrwydd a chredu yn yr un gyfododd yn fyw, yr arglwydd Iesu. Dewch i ni weddio.
Arglwydd mae'n hawdd i ni fod yn llawn amheuon. Mae'n hawdd i ni cael ein trechu gan ein hofnau. Boed i ni gael ein syfrdanu gan dystiolaeth yr atgyfodiad. Ddoi di ato ni fel at y ddau ar y ffordd i'r maes. Dangos dy hun i ni. Ac ein bod ni fel petai oddi wrth ein gilydd ac oddi cartre yn hynny o beth fel eglwys. Mae yna groeso i ti ar yr eilwyd. Tyrd a thorri bara gyda ni, i ni dadnabod, a tystio hefyd i'r atgyfodiad mawr. Mwyn enw. Amen. Ac dyma nhw'n dychwelyd, yn rhedeg nerth eu traed i ddweud wrth y lleill, y mae'n wir, y mae wedi ei gyfodi.